إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а йолу шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ субхьанаху ва таӀала шех кхерачаьрца а, шена муьтӀахь болчаьрца а ву. Дала царах дойла вай. Къамелах вайна ма-хаъара гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадоладо вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш волуш волу Дала, اتقوا الله, Делах кхоьруш хила боху вайга, Дала хьарам динчун гена довларца, Дала бохург дарца, وقولوا قولا سديدا, дика дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, АллахӀ Дала дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, къиношна гечдийр ду шуна, ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай тахана шен чохь долуш долу хӀара бутт ШаӀбан бутт бу. ТӀебогӀуш берг Рамаданна мархи бутт бу. Иза мархи бутт хьокъехь вай дийцале, хӀокху ШаӀбан хьокъехь деана долуш долу цхьа хьадис хьахийна, цуьнца догӀуш долуш долу кхин цхьа хьадис хьахийна долор ду вай вай къамел. ХӀинца вай дуьйцуш долуш долу хьадис Ӏеламнахана юкъахь хилпало йолуш ду, гӀийла ду аьлларш бу, сахьихь, нийса ду аьлларш бу. Цундела хьадис къобалдина дуккхачу Ӏеламнаха, цундела хьахадо вай хӀара. يطلع الله إلى خلقه في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. ХӀокху баттахь хӀара бутт хӀинца юкъе боьдуш бу. ХӀара бутт юкъе бахча АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен массо а халкъана гечдо шиъ воцург аьлла. Мушрик, Делаца накъост веш волчунна, والعياذ بالله, Дала лардойла вай, хууш ца хууш Дала Делаца накъост лацарх, والعياذ بالله. أو مشاحن, я мушахьинина ца гечдо. Мушахьин мила ву аьлча, уггар хьалха шиъ ву уьш вовшех цхьа дов долуш волу. Цаьршинна юкъахь маслахьат даллалц, и шиъ иза гечдан юкъа вогӀуш вац. ШолгӀа маьӀна до хӀокху мушахьин бохучунна суннатан дуьхьал верг аьлла. Делахь вайна тахана ала лууш дерг хьалхара маьӀна ду. ХӀунда аьлча сахьихь долуш Бухари, Муслиме деана цу хьокъехь хьадис ду: ялсаман неӀарш дӀайоьлла оршот денахь, еари денахь аьлла, فيغفر لكل عبد, хӀора лайн Дала гечдо ша боху, لا يشرك بالله شيئا, Делаца накъост веш воцучунна, إلا رجلا аьлла, юкъарваьккхина хӀокхахь. Мила ву юкъарваьккхинарг? بينه وبين أخيه شحناء, шен бусалба ваша валийла, хуьлийла иза, шен нанас дена вина ваша хуьлийла иза, башхалла яц, цаьршинна юкъахь дов далахь, и шиъ Ӏадвита аьлла-кх, цаьршинна шайна юкъахь маслахьат даллалц, цаьршинна шайна юкъахь барт баллалц, цаьршинна шайна юкъара уьйр тояллалц аьлла, ХӀокху хьадисехь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цхьа барт бойла вай, маслахьат дойла вайна юкъахь. Амма тӀебогӀуш болуш болу вайн бутт мархи бутт бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, минбар тӀе хьала а ваьлла, кхузза амин аьлла цо. Юха и минбар тӀера охьавоьссинчу хенахь, и амин хӀунда элира ахь аьлла, хаьттина-кх цуьнга асхьабаша, радияллаху Ӏанхум. ТӀаккха пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أتاني جبريل», Жибрил деара шена, «فقال: رغم أنف امرئ أدرك رمضان فلم يغفر له». Ма эшамехь ву-кх мархи бутт и дин волуш цунна тӀе а кхаьчча, и мархи батте а ваьлла, шена геч ца динарг ма эшамехь ву-кх и бах. «قل آمين», амин ала элира шега Жибрило, «فقلت آمين», ас тӀаккха амин элира-кх. «ورغم أنف امرئ ذكرت عنده فلم يصل علي. قل آمين، فقلت آمين». Эшамехь ву-кх шена гергахь ша хьаха а вина, шена салават ца диллинарг. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», аьлла. Амин ала элира шега, ша амин элира. «ورغم أنف رجل أدرك والديه أو أحدهما فلم يغفر له». Шен да-нана доккха хиллалц, цуьнан хьалха и да-нана доккха а хилла, я цхьаъ, шиннах цхьаъ башхалла яц, юха шена геч ца динарг ма эшамехь ву элира, амин ала аьлча, ша амин элира-кх аьлла. ХӀокху хьалхара, хӀокху хьадисехь аьлларг, и мархи бутт тӀе а беана, иза мархи баттахь шена геч ца динарг эшаме ву, хӀунда аьлла те Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дера аьлла, хӀокху мархи баттахь АллахӀ Дала вайна гечдан дуккха бахьанаш долу дела. Хьалхарниг, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархи бутт кхаьббарг, и берриге бутт бу кхузахь буьйцуш берг, цхьадолу денош дац, и мархи бутт кхаьббарг. Массо а бусулба стаг ву мархи бутт кхобуш. ХӀоккхахь шиъ бехкам хӀоттийна, «إيمانا واحتسابا». Делахь сан дайша кхабар аьлла кхобуш вац иза, я нахана гайтархьама кхобуш вац иза, я кхин бахьана долуш кхобуш дац цо иза наха кхобар аьлла. Амма «إيمانا واحتسابا», АллахӀ Делах тешаш волуш, АллахӀ Дала шена ял лур ю-кх аьлла мархи бутт кхаьбча, и Дала шена тӀедиллина фард ду аьлла, цӀена Делан дуьхьа, и Делаца долуш долу ийманца и марха кхобуш валахь, «غفر له», гечдийр ду цунна, «ما تقدم من ذنبه», дӀадахана ша дерриге къинош. Масалан, и мархи бутт юкъара бели-кх цуьнан, цхьацца бахьанашца. ХӀетте Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قام رمضان», хӀара мархи бутт дӀахӀоттинарг дика Ӏамалца, кхузахь лууш дерш таравихь ламазаш ду. И таравихь ламазаш хӀокху мархи баттахь ди-кх цо, «إيمانا واحتسابا», Делаца диллина ийман долуш, и АллахӀ Дала шега де аьлла-кх аьлла а долуш, АллахӀ Делера йоле сатуьйсуш, «غفر له ما تقدم من ذنبه», АллахӀ Дала дӀадахана къиношна гечдо цуьнан боху. Иза юкъара дели-кх цуьнан. Масалан, тӀаккха боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Лайлатул-Къадр тӀаьхьара 10 денахь ю. 10 далар ди-кх цо, АллахӀ Далла Ӏибадат деш, АллахӀ Деле доьхуш, АллахӀ Деле доӀанаш деш. Я и 10 ден юкъахь нечётный денош ларди-кх цо, тӀаккха Лайлатул-Къадр дӀахӀоттийна хир ву иза, тӀаккха цуьнан АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала къиношна гечдеш ду боху. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хӀокху мархи баттахь: «إن لله تعالى عند كل فطر عتقاء من النار», боху, «وذلك في كل ليلة». ХӀокху мархи баттахь хӀора буьйсанна АллахӀ Дала шен лайш бу жоьжахатех хьалха буьтуш. АллахӀ Дала царах дойла вай. Кхин цхьаъ боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاثة لا ترد دعوتهم». Кхоъ ву-кх Дала шен доӀа юха ца тухуш, шен доӀа къобалдеш. الصائم حتى يفطر аьлла, уггар хьалхарниг марха дерг ву-кх, цо и дасталц. Мел дукха бахьанаш ду кхоккхахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вайна гечдан, вай и бахьанаш леличхьана. И бахьанаш лело АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала аьтто бен дан вайна. Вайга и марха ма кхаба бохуш долуш долу, и марха вайга ца кхабийта новкъарло еш долуш долу шайтӀанаш дӀадихкина-кх АллахӀ Дала, вайга и кхабийтархьама, и вай и къинхетам баккхийтархьама. إذا استهل رمضان, и мархи бутт тӀекхаьчча боху, غلقت أبواب النار, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ма ю хьуна, وفتحت أبواب الجنة, ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш ма ю хьуна, وصفدت الشياطين, шайтӀанаш дӀадоьхкуш ма ду хьуна боху. ХӀокху мархи батте вай довла а девлла, и АллахӀ Дала ма-бохху, إيمانا واحتسابا, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мархи бутт вай кхабахь, таравихьаш дахь, хӀора дийнахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ахь дина долу доӀанна жоп луш хилча, и вай доӀанаш дахь, АллахӀ Дала цу дийнахь, иза буьйсанна, хӀокху мархи баттахь хӀора буьйсанна жоьжахатера хьалха бохуш шен лайш хилча, царах хила гӀорта дезаш, вай къахьега дезаш йолуш йолу зама ю-кх вайна тӀейогӀуш ерг. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ал Ӏимран сурат чохь АллахӀ Дала: وسارعوا боху, къовсало, сихло боху, إلى مغفرة من ربكم, АллахӀ Деле шайна гечдар хиларе сихло, وجنة عرضها السماوات والأرض, хӀара стигланашший латта санна шуьйра йолуш йолу ялсамане яккха сихло, أعدت للمتقين, Делах кхерар болчара кечйина йолуш йолу. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала царах дойла вай. ХӀара кхаба ма-деззара, хӀара тӀебогӀуш болуш болу бутт кхаба, ийман лойла вайна, могушалла лойла вайна. АллахӀ Дала хӀокху мархи баттахь гечдина, къинойх цӀандина, ша къинхетам бинчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.